Así suena la nueva canción de Alejandro Sanz con Camila Cabello. En plena cuenta atrás para que el próximo 5 de abril, Alejandro Sanz estrene su nuevo disco, ha salido a la luz Mi Persona Favorita, una de las canciones que lo integran y que interpreta junto a Camila Cabello. El disco será el 12º álbum de estudio en la carrera del español y estará compuesto por 10 canciones que grabó en Miami entre marzo y octubre de 2018. 4 de ellas están grabadas con otros artistas. Junto a la colaboración de Cabello, Sanz también ha contado con la española Judith Nederman, en este segundo, o Nicky Jam, en Back in the City.